Ҫуркуннерен пуҫласа мӗн хура кӗркуннечченех ырми-канми ӗҫре. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем паянхи кун выльӑх апачӗ янтӑлассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енӗпе кӑҫал ҫурхисене 219 пин гектар акса хӑварнӑ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ пӗлтӗрхинчен 3 пин гектар пысӑкрах. Рапс, горчица, хӗвелҫаврӑнӑш анисем те 45% анлӑрах. Ака-суха пуҫлансан ҫӗр шӑничченех хресченӗн пӗр пушӑ вӑхӑт та ҫук. Тыр-пулне те тимлӗх уйӑрмалла, пахча ҫимӗҫне те ытларах туса илес килет. Хӗл каҫипе выльӑх умӗнчен те апат татӑлмалла мар. Хальхи вӑхӑтра республикӑри хуҫалӑхсем шӑпах утӑ янтӑлассипе ӗҫлеҫҫӗ. Нумай ҫул ӳсекен курӑксене ҫулма кӑҫал ҫанталӑка пула каярах тухнӑ. Паянхи кун тӗлне мӗнпур лаптӑкӑн 65 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Тӑвай районӗнчи хуҫалӑхсем те ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ, сенаж тата утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ ку тӑрӑхра 5 пине яхӑн гектар нумай ҫул ӳсекен курӑк. Ҫурри ытла ҫулнӑ. 3 пин тонна ҫур яхӑн эпир утӑ хатӗрленӗ. Ҫакӑ вӑл планпа палӑртнинчен 39% ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех эпир тепӗр 39% сенаж хатӗрленӗ вӑл 8 пин тонна ытларах пулать ӗнтӗ. Ҫумкурӑксенчен тасатас ӗҫе туса пӗтернӗ пирӗн. Пӗтӗм лаптӑксене сапса 4 пин гектар ҫинче хӳтӗлерӗҫ ҫумкурӑксенчен. Тӑвай районӗнче кӑҫал ҫурхи ака ӗҫӗсене 10 890 гектар лаптӑк ҫинче ирттернӗ. Кӗрхи культурӑсемпе шутласан 12 пин те 900 гектара яхӑн йышӑнаҫҫӗ лаптӑкӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 6% нумайрах ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех 230 гектар ҫинче хӗвелҫаврӑнӑш акса хӑварчӗ Грачев ферма хуҫалӑхӗ. 900 гектар ытларах пирӗн куккурус акса хӑварчӗҫ. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 200 гектар ытларах ӗнтӗ. 555 гектар ҫинче пӗр ҫул ӳсекен курӑксем пуҫтарса кӗртмелле пирӗн. Кӑҫалхи ҫанталӑкӑн кӑмӑлӗ вылянчӑк пулчӗ. Сивӗсем ҫумӑрпа улшӑнчӗҫ. Ҫавна май шӑтса тухнӑ курӑк чылайччен аталанайманнипе тертлентӗмӗр, теҫҫӗ районта. Халь ӗнтӗ курӑксем аталанса карӗҫ и мӗн ҫав вӑхӑтрах шӑрӑх килсе пачӗ ӗнтӗ. Ҫавӑншӑн питӗ пӑшӑрханатпӑр. Ҫумӑр пулсан лайӑхчӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. А так пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн минеральную минераллӑ удобренисемпе те усӑ курӑпӑр эпир. Ҫак ӳсен-тӑрансене сыхлас енӗпе те вӑйлӑрах ӗҫлетпӗр. Кӗркунне тыр-пул тухӑҫӗ лайӑх пулать пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республикӑра ҫулран-ҫул тӗрлӗ культура туса илмелли лаптӑксене ӳстерсех пыраҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра кӗркунне 5 пин те 600 гектар ҫинчен пухса кӗртмелле пулӗ. Пӗлтӗр ҫӗрулми 5 пин гектар лаптӑк йышӑннӑ. Ытти пахча-ҫимӗҫе 940 гектар ҫинче ҫитӗнтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.